Культурӑпа искусствӑра тӑрӑшакан 77 ҫамрӑк кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫрӗ. Вӗсем хушшинче Чӑваш академи драма театрӗн ҫамрӑк актерӗсем те пур. Маттур яш-кӗрӗмпе Светлана Алякимова тӗл пулчӗ. Чӑваш драма театрӗн ятарлӑ пӳлӗмӗнче ҫак самантра хӗрӳ тапхӑр. Режиссерсемпе артистсем ҫӗнӗ спектакль лартмашкӑн хатӗрленеҫҫӗ. «Пихампар чунӗ манра» ятлӑ юрлӑ-ташлӑ спектакльте Валерий Яковлев режиссер тӗп рольсене шӑп та лӑп Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсене Анна Кудряшовӑпа Василий Иванова панӑ. Ҫак самантра вӗсем сцена ҫине улӑхса репетици ирттермеҫҫӗ. Чи малтан кашни сӑнарӑн характерне тишкермелле тата сӑмахӗсене тӗрӗс калама вӗренмелле. Ан вӗҫле шухӑшне. Хамӑра тӑранса пурӑнмалӑх ҫеҫ апат-ҫимӗҫ пулӗ. Пире ытлашши кирлӗ те мар. Пирӗн пӗчӗк ҫурасем пулӗҫ. Валерий Николаевич сценарине ҫирӗп тытса пырать, пӗр йӑнӑша та сиктерсе хӑвармасть. Кашни артистран вӑл куракансене килӗштерекен хӑйне евӗрлӗ туйӑм кӑларасшӑн. Василийпе Анна та стипенди илнипе сӑмсасене каҫӑртмасӑр пурин пекех ӗҫлеҫҫӗ. Сана ватти кӗтӳ пуҫӗ тӑвасшӑн. Чылайӑшӗ килӗшет. Чылайӑшӗ килӗшет унпа. Эп вӗсене культурӑпа искусство институтӗнче хам вӗрентсе кӑларнӑ та вӗсем мана хамӑн ачапчасем пекех туйӑнаҫ те. Эп вӗсене юратап та, вӗсемшӗн пӑлханатӑп та, ҫавӑнпа тен ман сӑмах вӑл ҫывӑх тӑванӗсем, ашшӗпе амӑшӗсем каланӑ пек пулса тухать пуль-ха. Ҫапах та эпир вӗсен кунта пултарулӑх енӗ пирки калас пулсассӑн пултаруллӑ вӗсем иккӗш те. Анна Кудряшова мӗн пӗчӗкренех актриса пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах театрпа кино ӗҫченӗн профессине алла иличчен малтан илемлӗ юрлама вӗреннӗ. Пултаруллӑ хӗр пурнӑҫран мӗн илмеллине пӗлет. Ҫавӑнпа та час-часах тӗрлӗ хуласене тухса конкурссемпе фестивальсене хутшӑнса хӑйӗн ӑсталӑхне туптать. Нумаях та пулмасть ӗнтӗ ҫулла эпӗ Мускава кайса килтӗм. Ҫиччӗмӗш халӑх, театр халӑхӗн шкулне темелле мӗнле вырӑсла пулсассӑн ӗнтӗ седьмая международная летняя школа. Унта эпир пӗр уйӑх мастерство, фехтовани, вокал, ташӑсем, сценическая речь, темле Мускаври театр шкулти шкулӗсенче вӗрентекен педагогсемпе ӗҫлерӗмӗр. Ҫӗнӗ сывлӑшпа пӗрле Анна Кудряшова Мускавран диплом та илсе килнӗ. Ун ҫине ҫиччӗмӗш ҫуллахи театр шкулӗн председателӗ, халӑх артисчӗ Александр Калягин алӑ пуснӑ. Паллах, Анна хӑйӗн ӳсӗмӗсемшӗн питӗ хӗпӗртет, хӑйӗн савӑнӑҫне пытармасть. Василий Ивановӑн та питӗ нумай ҫитӗнӳсем. Пысӑк конкурссене хутшӑннисӗр пуҫне тата артист ӗҫӗпе пӗр харӑс режиссер ӑсталӑхне алла иле пуҫланӑ. Вӑл ҫакӑн пирки пит уҫҫӑн каласа парасшӑн пулмарӗ, анчах хӑйне этем пулма вӗрентнисене тав тумасӑр хӑвармарӗ. Чӑнах та питӗ хавас. Кун пек стипенди илме пысӑк чыс. Питӗ эпӗ хумханатӑп, чӑнах та. Тӗлӗнмелле япала вӑл президент стипендине илесси. Ҫавӑнпа та аттепе аннене тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫапла мана ҫитӗнтернӗшӗн. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнчен вӗренсе тухнӑскерсем юратнӑ театрта 3 ҫул вӑй хурса ӗҫлеҫҫӗ. Куракансен кӑмӑлӗсене килтерес тесе спектакльсенчи сӑнарсене туллин уҫса параҫҫӗ. Пӗртен-пӗрескерӗм, Авланатӑп, эп авланатӑп, Юратупа кавӑн тата ытти спектакльсенче ҫамрӑксем ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. 120 трубаллӑ оркестр кӗрлет. Ҫӗре чаплӑ форма, ракетӑсем, танксем. Хам пултарулӑха кӑтартатӑпах салтак пулса. Чӑваш драма театрӗн сцени хӑйӗн ӗмӗрӗнче питӗ нумай артиста чапа кӑларать. Унта чи тӑрӑшуллисем, чи тивӗҫлисем ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ стипендийӗ вара пултарулӑхне татах та ытларах хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев.